Vajtswv tej lus ntuas rau koj thiab kuv nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 3 nqe 1 mus txog nqe 6 hais tias, koj sau tej uas kuv yuav qhia rau koj no xa mus rau tus tim tswv uas saib pawg ntseeg hauv lub nroog Xaladis li no: Tus uas muaj Vajtswv xya tus ntsuj plig thiab muaj xya lub hnub qub, nws hais tias, kuv paub tej uas nej niaj hnub ua. Kuv paub hais tias nej lub moo nto lug hais tias nej yog cov uas muaj sia, tiam sis qhov tseeb nej twb tuag lawm. Yog li ntawd, nej cia li tsim dheev los, thiab yam uas nej tseem tshuav tuag tsis tau tu siav, nej yuav tsum txhawb kom rov muaj zog, rau qhov kuv pom hais tias tej uas nej ua lawm, nej tseem ua tsis tau zoo raws li Vajtswv lub siab nyiam. Yog li ntawd, nej yuav tsum nco ntsoov tej uas nej hnov thiab nej kawm los lawm. Nej yuav tsum coj raws li tej ntawd thiab tso plhuav nej tej kev txhaum tseg. Yog nej tsis tsim dheev los, kuv yuav los saib nej ib yam li tus tub sab tuaj. Nej yuav tsis paub lub sij hawm uas kuv los. Nej cov uas nyob hauv lub nroog Xaladis, tsuas muaj ob peb leeg thiaj tsis tau ua rau lawv tej ris tsho qias xwb. Lawv cov ntawd yuav tau hnav tej ris tsho dawb thiab nrog kuv ua ke, rau qhov lawv yeej tsim nyog tau lawm. Tus uas kov yeej, nws yeej tau hnav tej ris tsho dawb. Kuv yuav tsis rho nws lub npe tawm hauv phau ntawv uas sau cov neeg muaj txoj sia ntev mus ib txhis lawv tej npe. Thiab kuv yuav tab meeg qhia rau kuv Txiv thiab rau cov tim tswv hais tias, tus ntawd yog kuv li. Yog leej twg muaj pob ntseg, cia li mloog tej lus uas Vaj Ntsujplig qhia rau cov ntseeg.